Xoron ke na lay sumpu xote ɲana, xate xote ɲana. Xoron ke na lay. Xoron ŋinno yime o na hinno waxini ŋa. Xoron maxa tambo tugameya. O na yampa me maxa. Alla ni ke ɲa ŋulla. O na nduru xoto ga nexe safilani be, o ga nexe subhanallah ko ŋe be, Allahu akbar ko ŋe be ya, la ilaha illallah ko ŋe be ya. Ke ɲa ni kanzu min kunuzil janna. Ke ɲa ni sababu ya a na lo aljanna. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti silame ko sire, mu'minin ko sire, sere be ga na wi kita gollin to. O moxo wi, o wi de ga duna ɲa fitina nin do, balawu nin do, musiba nin do, la duna muri ŋa, o na mungu do lahara. Ko ni forumu ne ani, ko ɲaxami ani. O saga ɲana be su ina soni ke ŋa na ko ko tempante. I saga ɲana faren kay farantin ko ŋa o kunda le ŋa o. I ni forumu ŋa o. Fa ben na xalisi giti. Sa dai. Fatuma no ko gese kan kan. Ye wa yugu. Ye wa yugu. Yo fabani. Yo gida ɲuguni. Kada hadu koros. Xalisini beni ga ba fahama ga kini yaxarun ŋa uniforme ŋa, yawmal qiyama Alla na tirindi ya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Hagiri gole bane su bagani na ga yaxaru ko danga nanti uniforme kutulle menga awa ɲaxanga kanga billahi tallahi. O ti jigini yaxarun ŋa de. O sefe yaxarun ŋa ko di yugu yugo ni ani du. Ku ɲaxari mani ɲana yaxari ngeti kelew. I ni terinkana, yaxare ŋa na Alla xallen ko, an na deberi. Xa ga na duna xallen ko, ɲeŋene balla, a ɲi xora ko yaxare ŋa. An kelifa da ko yaxare ŋa. Ke ti me ta hakku na ŋa ke uniforme maɲa. Ke ti me ta hakku na ŋa hana ko uniforme ni waraya. Soninka yugo jugana ke ti da ke ŋa bano tuma. Faransinken jugana ke ko yugo ni to yugo ɲanti do yaxaru. I ga na sigi sigi no ko gana ke ko wallahi o tuma. Yaxaru nga yiram be no ni di ga TikTok ni do Snap ni deberini. A gilli hakku ni ga falle a garini. Ken palle ŋa ni ɲa ko sina ko ŋa ta bana ŋa na ken deberi. Billahi ŋa na golle be tere ŋa duna suna laxami. An ta xa me ɲana bada. Xa ɲi me ken ŋa da ɲa ko an na daxa ŋuti ken ŋa wali yugu na daxa ŋuta ɲa ko an me ɲa da isu. Alla fare sallallahu alaihi wasallam xa di ko siyati da isu berna aljanna ide. Yugo hori la tiya te baka bone kama. Alla te baka lam te kama. Alla nte remme baka bone kama. Remme na bodi do kola lo kola ka wa te do bodi te do bodi. A do mesi a do yindu a ga baka nga taxun. Kelifa da ngi taxun silami ɲana ŋa. Misire ŋa na ta Allahu akbar na wurtelle. Ke ɲaxari yindu ro ɲa fay ke baka. A ga xese lindarini. A ga mesi tulunu. Ko Yesu ɲaxa ɲano maxa, ko Yesu sinde ɲano maxa. Awa i ti kundi, i ti kundo. A do uniforme ni na giri. A do uniforme ni na soxo. Yoro mpare na kata i ti do yaxaru. Letara message ke nan kiɲe yugo xoro. I na terinka ha. I na tu nanti ku yaxaru gemi du korosi ku Fatumaniya. Sara, sara gidi jongini wallahi. Hagemi du korosi ku ɲana sababu ya yawmal qiyama i ga tele ha bonondi. I ga tele ha legundi. I tele ha bonondi ya. Ha bonondi ni kandi ŋa hagana sigin kaman jong. Gore sungu ɲa foy fume be Alla ga te munda nan tirindini. A ɲa du ko ye kille. A ɲa bonondi nde kille. Yaxarun ga sikki. I ga xalisi ɲa bagani xo mariasi moxo ŋa. I ga xalisi ɲa na gode ŋa ga sedde. I ga sankene ti ɲaxa bane. A mi kiɲe ke sahaba yaxarun di remu leguni ke mi ɲa. Salafu salu di remu leguni ke mi ɲa. Hakulle ɲaxaru ɲaxa ɲamposu ku ɲaxa ŋa ba. Ku ɲugu ɲamposu a higu ŋa, ku ɲaxaru ɲamposu haku ŋa. Halanti kirana hari tani. O kula ite gene sahaba yaxaru. Alla gede fosongun taxu be ɲa kunda. Alla gede dawla be ɲa kunda. Alla gede daraja be ɲa kunda. Dampu sikki, dampu naxati bane na soro ite kine libire ŋa na ri na wanki na sanke. I ni keni lo yaxe ni timi dungone ni jabanu likitu. Kemre di kitu ndungu. I na soyi kati yugu. I ni yugu ŋa juntuga. Alla gede kebe ko sunna do farla, a do soye, a do ɲaxali. Haku xallen ti ɲana daru nge tan na topun ko benda angi bara. Nge tu tulla musu angi bara. A sa sa nari tinti ke anti ɲana. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti yaxare su ga na ke ɲa, Alla langande ŋa da batte. Wori Alla ga na guta mure bani langande ŋa ni ke ŋa. Melikanu na wi Alla ŋa na ma ille ngangere. Ku ɲaxaru ani dunai. Fatinatun, fitna ɲaxaru. Xoron ke nan lay. Kenu formu na bogu soro goro ŋa na ro lemunu ŋa ke ɲa dimina ninke. Dimina miso ɲa ni formu mulla lenki. Waca yugun xasa maxa mballe mun ca keni formu ŋa. I suna ɲa doro ko bane na soto moto nin kama pi gate. Ɲaxan kota. Awo men jangi nga yexen safenti. I ni hujjaniya kono. Ani simma i ga na kundigamu ko lahara kundigamu da i kisi. Sere sanga fo feta Alla yi ha. Sere nene dalle ma feta Alla yi ha. Xoron ke na la Alla nan xoro ku sange danga. A ta hari kamu ke do ɲiɲe na xa ŋori, ni ngeri taga nke Alla sange ɲani ke taga. A ga na ɲi sange, wallahi, a na ɲi sanga no ɲi nke Alla maxa kongu feta hakunga. Ni wara i na sanga, kamu ke do ɲiɲe na xa ŋa. Billahi, a ti kiɲene ŋa junga jo fena hakunga. Xoron ke ni tagan tagan.